Non abangke morning morning nelitum sitame duty kachevang, bangso duty chevang nangtum pu da Dadhora PS anat pensi nelitum duty chenglo. Non abang itura sulang lo hadi. Non hadi, mane dolong abang avedetlo he, lang hap to makom dan itu lang hap tovar avedet ajoinelo alam ke. Kesi nelitum sitame kedam abang sitame sakso kasik sak dolo he. Non labangso arlong theklonglo bodi. Lang angbong si bahari arlong do. Non nelitum sitame theklong pen nelitum sitame ning aronglo lapen ning ingsam he lang arong arong lason arlong dolo beta sakso kelang athok dolo tidi. Lapen lang lapu jo lang sitame hedi lapu nan ta lang angton sitame hedi. Ini angton lo pupo. Lang chinglu ding sitame aram isi ke hedi. Station ke isi aram isi sitame isi ke nang nang beda kedam rang rang sakso si jaket lo. Ang sitame lang nang ne. Duty to Dadhora hala si lasi kedam ke lang si lenglo. Lapen hala athak sitame kedam lang si lenglo. Lapen hedi hala lapen anparta hala inglong kedo atum mane hedi. Lapen arong mang tengni dalo he sitame hatum kedolang, Upper Dadhora. Gini gini hedi, oh, sekarang oh, Upper Dadhora kedolang lapen lapen de phi de sengong di lason so along hedi. Mana dengan pecah gini. Ho laso ang athak arli kar lo beda, athak arli kar lo beda ni lang ni tu tu hok ni sami tu sap lagi. Tapi kami yang ha, arlong mai tu de hapun gulai kami nangpaklang ba hapun na. Pen sami nangpaklang ba de non tak ni tu kai di. To, tangte. Video bang pini asi ingkon kolo kalo.